banta kerina, ngawan perpulungen GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Sendah enggo seh kita i bas wari Minggu tanggal 26 April 2020. Tentu enggo ersikap kita guna bengket ku bas kebaktin Minggu. E maka i bas paksa enda, mari ersikap kita i tengah-tengah jabunta kerna bukunta Pustaka Si Badia, Kitab Ende-enden bage pe panduan liturgi. E me kap liturgi kebaktin Minggu, Misericordias Domini. Alu bage sipesikap ingan kundulta, gelah ras-ras kita guna muji gelar Tuhan, bengket me kita ku bas kebaktin Minggu wari sendah enda. Terpuji gelar Dibata, ermulia gelar Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Mejuah-juah, bapa nande turang teman senina, tentu i bas paksa si gundari melala kal perbeben si nderpa i bas tengah-tengah kegeluhenta, khususna pandemi COVID-19 ntah pe Corona, si enggo mempengaruhi faktor kesehatan, bage pe khususna ekonomi, si erbahanca gundari doni sangana resesi ekonomi, janah nterem kal kalak gundari ngalaken pinakit, bage pe enggo nterem si mate, janah bage pe nterem kalak enggo irumahken erkiteken lanai lit ingan erdahin. I bas kecibal si bagenda rupa, nterem kalak nungkun, i ja kin Dibata? Tuhu kin Ia erkuasa? Maka enda mulihken lagu si peduaken reh arah pandita-panditanta GBKP, guna mpegegehi kita, lagu si pemena enggo jadi pasu-pasu man nterem teman-temanta sada kiniteken. Janah lagu si peduaken enda pe ate pendeta-pendeta nuriken, Tuhan Yesus la pernah nadingken kita. Ia tetap setia, janah tek kita kerinana, maka kiniseran ras perbeben enda kari lit paksana si taluken erkiteken Tuhan erkuasa nandangi kerina perbebenta. Bujur pe ninta man pendeta-pendetanta si nguda, si enggo memprakarsai dahin enda, ia pe tetap ipasu-pasu Tuhan arah kerina kegeluhen ras pelayanenna. Bagem kekelengen ni Tuhan, mari kita ersada i bas Tuhan, ersada kita i bas bangsa negaranta, tetap semangat, tetap erkiniteken, tetap setia, soli Deo Gloria. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Sada ende-enden pujin arah kami, jadi tanda keleng ate kami man bandu, sekaligus tanda keleng ate Tuhan Dibata man banta kerina. Selamat Wari Paskah, Tuhan si masu-masu kita. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan kah, ketelanjangan kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya, penderitaan, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat. Aminna gia deleng mundu-undu. Aminna gia wari lalap gerdem. Aminna gia kerina nadingken aku. Amin gia lit sakit pinakit bas daging kulangku. Aminna gia tawai kalak kegeluhenku. Aminna gia lanai sempurna daging kulangku. Aminna gia musibah reh nderpa aku. Aminna gia musuh i sekelewetku. Aminna gia aku bas kelbung si gelap. Amin gia virus corona maba kebiaren man isi doni enda. Tetap denga ukurku man Kam, Tuhan. La lit sada kai pe si banci nirangken aku ras Kam, o Yesus. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, ula kita mbiar. Kai pe si terjadi, Tuhan Yesus tetap ras kita. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu? Bengket kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me minggu si mabai kita ngejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari, kita enggo itebusi, jenari iperjumpaken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu meriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Perpulungen tedis. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 399, siendeken ayat 1 seh 3. Ibabai organis ras song leader kita. ras doni. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mereken geluhna mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kelembaken Kesah Si Badia si nampati kita, si mere gegeh, gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Jesus Kristus ndilo kita, gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina percuban si reh man bandu e bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngerarami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu gelah ngasup kam ngalakenca. Janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. 1 Korinti 10 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 5, siendeken ayat 1 ras si peteluken, ibabai organis ras song leader kita. Dibatanta e melias perkuah. Ietehna maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, ermekah dingen malem kal ate kami. Erkiteken lias ateNdu, pulah me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Mari sipuji Dibata, erkiteken lias ateNa man banta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 215, siendeken kari ayat 1 seh 3, ibabai organis ras song leader kita. Pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? IdapeteNa ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? IdapeteNa ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Bas kita ngakuken dosanta, mari sibengketi paksa teneng. paksa teneng si bengket i. Mari siakuken dosanta, arah ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 304, siendeken ayat 1 ras si peduaken ibabai organis ras song leader kita. Perpulungen tedis. Dibatanta setia kap. Keleng atena la ersibar, la itaktakina dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, si nggejap ras ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Jesaya 43 ayat 25. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata. Sipuji Ia arah ende-enden GBKP nomor 41, siendeken ayat 1, sipenemken bage pe ras sipepituken, ibabai organis ras song leader kita. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Enda kari siogeken secara tunggal, Bilangen 14 ayat 17 seh 19, i bas buku kami enda halaman 196. Kami ngogeken cara lebe enda, mari siikut-ikut i bas pusuhta. Bilangen 14 ayat 17 seh 19, bagenda kata Tuhan. E maka Tuhan, ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, "Aku Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken salah orang tuana." E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Terjeng enda ogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen ni Tuhan, ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami i bas kemulian Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas Kam enggo mpemedakken kami, Kam enggo mereken wari si mbaru, wari si badia enda, guna kami tetap ngataken bujur man baNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, kerina ende-enden pujin si enggo iendesken kami man baNdu. Jadilah kemulian man gelar Tuhan. Ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate kami, janah tole kami ipegegehi pe Bapa. I bas waktu si kentisik enda ate kami ngaloken KataNdu si badia, KataNdu si meherga, si jadi gegeh dingen semangat si mbaru i bas kami erkiniteken ndalani wari-wari kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Bapa, erkelangken kemahenNdu enda, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megiken KataNdu. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Kata Dibata si jadi oratenta i bas minggu enda e me kap ibuat i bas Kitap Roma bindu 3 ayat 1 seh 8. Roma bindu 3 ayat 1 seh 8 enda iogeken alu antiponal. Ya, antiponal enda ertina dilaki diberu, atau mungkin diberu dilaki pegancihen sada-sada ayat. Ya, e maka ersikap kita enda kari sibenaken diberu lebe, e maka dilaki. Roma bindu 3 ayat 1 seh 8 bagenda kata Dibata. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe, perlebe sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, Iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun aminna gia kerina manusia perbuah, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Japa pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Matawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga, adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Ntah aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana? Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamaken la lit kalak si atena ersoal, nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken. Ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa?" Idage kai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si ncekuraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Ia, seh i jenda me pengogen Kata Dibata, senina ras turang, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang perpulungen ni Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Enggo seh kita ku bas wari Minggu tanggal 26 April 2020. Me sehat-sehat nge kita kerina? Puji Tuhan, ya. Tangkas tetap icidahken Tuhan perkuah ateNa, si tetap ngarak-ngarak dingen nehken keleng ateNa i bas kegeluhenta enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda, tema e me kap Dibata setia i bas padanNa. Umumna lebe, kerina kita erngena ate kempak kalak si setia. Ya. Setia enda banci icidahken arah kata, perbahanen, bahkan keputusan-keputusan i tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi sebalikna, kekelengen ni Tuhan, la ka ngena ateta kempak kalak si la setia. Mungkin kita banci kecewa. Nembeh pe ateta kempak ia. Atau misalna bagi tempa-tempa itokohi ka kita siakap. Ya. Enda me hal-hal si banci jadi adi kita berhadapan ras kalak si la setia. Jadi genduari enda lebe, kai kin definisi atau kai kin erti kata setia? La mobah, la sale i bas arih si enggo isepakati. Nah, jadi enda me ia adi ngerana kita kerna setia. Kai si enggo icakapken, kai si enggo isepakati, berkomitmen guna ndalankenca, amin gia mbue kal tantangenna guna banci tetap setia i bas keputusen-keputusen atau hasil perarihen si enggo ibahan kita. Subuk bas jabu, subuk ka pe i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah masyarakat melala bage, pas seh waktuna, lanai ka terdalanken. Enggo ka seh waktuna, enggo ka lanai idalanken bagi si enggo isepakati sebelumna. Kekelengen ni Tuhan, e maka erlajar kita arah sekalak e maka profil si paling setia si jadi usihen selaku kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. I bas surat Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen Roma enda, nuriken kerna kesetian Dibata. Maka bangsa Israel dungna ngaloken dingen ngiani taneh Kanaan, taneh perpadanen. Bangsa Israel enda me dungna kenca i bas padan si mbaru igelari kalak Jahudi, khususna man kalak Israel Selatan, si mulih i taneh pembuangen nari. Kekelengen ni Tuhan, maka i bas oratenta enda isuratken, aminna Tuhan Jesus enggo reh jadi Juruselamat man manusia, perlebe man kalak Jahudi. Jadi kerna si enda memang labo banci itutupi, labo banci iingkari atau ilupaken, ya. Tapi lit janah nterem kalak Jahudi si la tek dingen la ngaloken Jesus, man bana nge lebe. Nah, tapi perban man bana e, maka kepeken i bas situasi-situasi kegeluhen enda, nterem ka nge si labo tek nandangi Jesus e. Jadi kerna keselamaten enda, terutama kalak Israel, gambarenna e mekap keselamaten sangat eksklusif. Ia nge min ngenca ngaloken keselamaten e. Ia ngenca bangsa pilihen Dibata. La banci ise pe, ya, ngaloken keselamaten e. Sangat eksklusif. Bas ia ngenca min, kalak si deban ola ngaloken keselamaten bage. Tapi tengah-tengah situasi si bage rana rupa, adina nterem kang ia si la tek nandangi Jesus, kuga janji keterkelinen si ibereken Dibata e? Apakah mobah ntahsa salih nge? Ya, sebab pilihen Dibata e kempak Israel. Banci lebe sibuka Pustaka Si Badianta i bas kitab Jesaya bindu 41 ayat 8 seh ayat 10. Jesaya bindu 41 ayat 8 seh 10, bagenda kata Dibata. Tapi kam, o Israel, suruh-suruhenKu, kam kap bangsa pilihenKu. Kesusuren Abraham temanKu, Kubaba kam i bas ujung doni nari. Kudilo kam i bas tepi si ndauhna nari. Kukataken man bandu, kam kap suruh-suruhenKu, enggo Kupilih kam, janah labo kam Kutulak. Ola mbiar, sebab Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola aru atendu Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh, Kukawali kam, janah Kukelini pe. Luar biasa, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, padan ntah pe perjanjin si enggo nai-nai nari isehken Dibata man nini-nini bangsa Israel. Jadi e labo alu gampang minter mobah ntah pe salih keputusen-keputusen si bage rupa. Bahkan tetap ipelimbarui pe. Ya. Tetap isingetken Dibata nandangi generasi-generasi si mbaru i tengah-tengah bangsa Israel, i tengah-tengah bangsa Jahudi, tetap ipelimbarui, ngingetken maka Ia Dibata si setia kap. Kuga pe perbahanen bangsa e, amin gia Ia lit paksana ngukum, amin gia lit paksana merawa, tapi keleng ateNa e labo lit lunturna, keleng ateNa e labo lit mobahna, atau bahkan keleng ateNa e minter ka memudar, lang, labo bage. Maseri ka nge enda ras hubungen antara orang tua ras anak. Ya. Kuga pe rawana kita selaku orang tua man anak. Kuga pe misalna ateta nehken pengajaren man bana, nehken ukumen man bana, tapi kenca siukum ia, tetap ka nge sikelengi. Bicara misal si getuk gia ndai ia bage, bernina minter ka si minaki. Jadi, keleng ate e tetap nge lit i bas pusuh. Keleng ate e tetap ka nge teridah. Bage me pe Dibata si isembah kita, adina perlebe man kalak Israel, kenca si e. Adina nterem si la tek, kuga ka nge enda kalak si labo Israel, kalak si labo Jahudi, lit nge kesempatenna guna ngaloken keselamaten ras keterkelinen e. Bangsa-bangsa di luar kalak Jahudi. Lit ka nge kesempatenna guna ngaloken keterkelinen ras keselamaten? Sebab ia labo isunatken bagi kalak Jahudi. Kata sunat, berit, memotong perjanjian. Lit i je iketen padan, lit i je iketen perjanjian. Adina enggo ilakoken tradisi sunat, maka kalak Jahudi enggo enda, ya, erpadan dingen mereken perjanjin ia ras Dibata bahwa ia selaku kalak si iselamatken. Sementara di luar kalak Jahudi enda labo ngelakoken kerna peraturen si bage rupa. Apakah keselamaten e lit di luar bangsa Jahudi? Senina ras turang kekelengen i Tuhan. Keleng ate Dibata, kesetian Dibata bersifat universal. Adina Israel ndai bersifat eksklusif, menutup diri hanya man bana, berbeda ras Dibata. Adina Dibata bersifat menyeluruh, universal. Ise si tek man bana, la gia ia bangsa Jahudi. Tapi ia pe ngaloken keselamaten e asal ia tek nandangi Dibata. Senina ras turang kekelengen i Tuhan, me bage ka nge maka bangsa kai pe, suku kai pe, i ja pe ia tading, adina ia ngakukenca maka tek ia nandangi Dibata, Dibata tetap setia, tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. E maka, amin gia i bas situasi genduari enda si ihadapi kita i bas pandemi COVID-19 enda, apakah Dibata tetap setia melala erbagena melala dampakna enda genduari kerna situasi i bas pandemi enda? Apakah tetap siidah cara Tuhan setia nemani kegeluhenta i bas doni enda, belahan dunia si apai pe, i bas Indonesia enda, i bas daerah si apai pe? Tangkas nge teridah kerna kesetiaan ras keleng ate Dibata. Perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, dengan yakin kita ngatakenca, amin gia erbage dampak situasi si itimbulkan kerna pandemi enda, harus kita tetap yakin bahwa situhuna Dibata e tetap setia. Berekenna hikmat, berekenna kepentaren, berekenna gegeh kengasupen, ya, man banta, guna banci tole pe kita iselamatken i bas situasi si bagenda rupa. Kekelengen ni Tuhan, e maka asum si e Rasul Paulus mereken pengajaren ntah pe persinget ku tengah-tengah perpulungen Roma, gelahna bagenda pengertin-pengertin perpulungen e ilurusken segelah payo. Ya. Sebabna ndai bagi lit i jenda dialog ntah pe penungkunen. Ya, enda ndai tangkas teridah enggo oge kita ayat 7 ras 8. Adi arah kejahatenku e maka reh tangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken. Ya. Ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Nah, jadi pemahamen si bagenda pe perlu ka enda ipetangkas atau ilurusken i tengah-tengah perpulungen. Adi reh jahatna manusia enda, pengampunan Tuhan me reh teridahna. Enggo bage kari tempa. Jadi adi lanai bo lit kejahaten bas doni enda, ma labo teridah kari kerna keleng ate Tuhan. Ola ka min sempat jadi i tengah-tengah perpulungen Roma, reh jahatna ka min kita tole, gelah banci ka pe teridah kerna keadilan Tuhan, teridah kerna kekelengen Tuhan ku tengah-tengah doni enda. Ya. Senina ras turang kekelengen i Tuhan. Pemahaman si bagenda ya mungkin banci ka nge jadi i tengah-tengah kegeluhenta. Ya. I bas keberdosanta, i bas kelemahenta, kekurangenta, tangkas teridah kesempurnan Tuhan. I bas perbahanen-perbahanen si la mehuli si ibahan kita, tangkas teridah tetap pengalemi Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. E maka adi erlajar kita i bas tokoh-tokoh i bas Pustaka Si Badia enda, ndai enggo ka sioge pe i bas ogenta si pemena, enda nuriken kerna perdalinen bangsa Israel ndarat i bas Mesir nari, melala erbagena enda situasi si jadi. Ya. Selaku pemimpin Musa tetap ertoto man Tuhan, gelahna iselamatken Dibata min bangsa e. Ya, enda pertoton Musa. Ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kami gegehndu. Janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu, tupung nindu, "Aku Tuhan la sukah merawa. Mbelin kekelengenku, setia, ras dem pengalemi dosa." Jadi, Musa selaku pemimpin asum si e, muat ukur, bagelah kira-kira ya, muat ukur Dibata ia, ertina isingetkenna lebe uga kin situhuna Dibata si itandaina. Kam me Dibata si la mesukah merawa, Kam me Dibata si mbelin kekelengenndu, Kam me Dibata si setia kempak bangsandu, alemindu nge dosa bangsa enda. E maka genduari, o Tuhan, e maka enggo sehkenna kai pemindonna. Ya. Sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap. Mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda bagi enggo ialemindu ia, mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Bangsa e, e me kap bangsa si mejungut. Segedang-gedang dalan kurang sitik perpanna minter mejungut. Terlambat sitik akapna pertolongan Tuhan, minter ka nge enda dalanna ka pe guna mulihken atena ku Mesir. Bahkan bangsa e erpekat ngelakoken si la uli, ngancam pemimpin. Enda ilakoken bangsa Israel tangkas teridah i bas Bilangen bindu 14 enda. Ya. Ijunguti kalak e me Musa ras Harun. Bahkan nina, "Marilah, sipilih sekalak pemimpin, jenari mulih ka kita ku Mesir." Ayat 4. Ya, luar biasa cara bangsa Israel e mengancam pemimpin, uga gelahna banci ka pe mulihken ia ku Mesir, sebab nina, "Ulin kita mate i Mesir." Ya. Tapi selaku pemimpin harus tetap mabai bangsa e guna tuhu-tuhu tetap ersembah man Tuhan. Adina Musa pe ngelakoken si bagenda rupana, Abraham pe pernah ngelakokenca, sitawaren ia ras Dibata guna nelamatken Sodom ras Gomora. Ya, pernah ia sitawaren, "Adina lit 50 kalak, uga nge enda me selamatkenndu." Ngayak-ngayak terus sitik, tersitiken, tersitiken. Pe labo lit. Bicara lit min ndai berarti berhasil ka nge enda i bas sitawaren ndai, enggo ka terselamatken Sodom ras Gomora enda. I bas padan si mbaru, Tuhanta Jesus Kristus ngelakoken hal si muliana kal. asum i datas kayu persilang. Alemilah salah kalak enda, sebab labo ietehna kai si ilakokenna. Ertina ibabaina pemahamenna maka gelah Dibata tetap ngalemi kesalahen kalak si enggo erbahan si la mehuli man baNa. Enda ncidahken kesetiaan senina ras turang kekelengen Tuhan. E maka erpalasken Kata Dibata enda i bas Minggu Misericordias Domini, ertina lias ate Jahwe, ya, selaku manusia kita labo lit si serta, labo lit si sempurna enda. Adina Dibata si isembah kita e me kap Dibata si setia, selaku kalak si ngikutken Ia, masih usihlah Ia. Ya. Kata setia enda mesunah melaskenca, tapi mekatep susah ndalankenca. Kai tantangen guna setia? Gegeh, pemeteh, mungkin kiniliten, kebiaren, kearun ate, mahanca kai si enggo iputusken kita pe bas dirinta, kai si enggo itetapken kita i bas perarihenta mosar dungna. Banci ka kap bage, melala faktor, melala hal si erbahanca. Tapi selaku kalak si erkiniteken, senina ras turang kekelengen Tuhan, terlebih i bas situasi si genduari enda. Percuban si seh man bandu e, enda labo ngelebihi gegehndu. Enda ndai i bas invokasio 1 Korinti bindu 10 ayat 13. Kerina percuban si reh man bandu, kerina. Hari Minggu enda seh sendah enda, kekelengen Tuhan. Percuban kai nge enda, perbeben kai nge enda selain kerna merebakna virus corona enda, kai nge perbebenta, kai nge siakap enda percuban si seh man banta? Bali nge biakna ras percuban si biasa. Kuah kita memahamisa, berat kal nge siakap e. Ya. Tapi enda bagi percuban si biasa, si seh pe man manusia si deban. Berarti la kap kita ngenca e. Ingetlah maka Dibata e setia i bas padanNa, ertina tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, tetap masu-masu kita, tetap erkeleng ate man banta. Asum kita ngenanami percuban genduari enda, i bas situasi si genduari enda, iberekenNa gegeh man banta gelah ngasup kita nggengkenca. Enggo sikapkenNa dalan pulah. Semangat kita, perpulungen si nikelengi kami bas gelar Tuhan. Semangat kita. Itambahi Tuhan kepe gegehta, ya, la kepe kin itadingkenNa kita. Janah enggo isikapkenNa dalan pulah. Alu bage, mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, guna tetap ngasup pe kita mentasi kerna wari-wari kegeluhenta si enggo ibereken Tuhan man banta. Terpuji gelar Tuhan si badia. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si di Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu si meherga enggo ialoken kami i bas wari si badia enda. Meriah dingen malem ate kami, tambah gegeh dingen pengarapen kami nandangi Kam. Percuban, perbeben, kiniseran, si paksana genduari enda inanami kami kerina kami anak-anakNdu. Sue ras kataNdu si meherga, maka Kam tetap mereken gegeh man kami, mereken kengasupen man kami, sebab Kam setia, tetap ngarak-ngarak perdalinen kegeluhen kami dingen masu-masusa. Bujur Bapa, jadilah kataNdu enda gegeh si mbaru i bas kiniteken kami, i bas ndalani perdalinen kegeluhen kami. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda i bas kerina paksa, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Ersikap dage kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, e me kap ibuat i bas Kitap Roma bindu 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Mari dage siendesken persembahenta, janah ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta 315, siendeken enda i bas ayat si pemena saja. Mari dage siendesken persembahen ras pertoton syafatta ras kita ertoto. O Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Aloken dingen pasu-pasu persembahen kami enda, o Bapa. Bagi bau si merim, si mehuli janah si ngena iakap Kam. Dingen Kam si ngajari gerejaNdu guna makekenca i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajarindu tetap kami, berekenndu kepentaren guna makekenca sentudu i bas peraten Tuhan. Gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. Perdalinen kegeluhen kami i bas sada minggu enda pe enggo tetap iarak-arak dingen ipasu-pasu Tuhan. Bage ka pe i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu ras RPA, i tengah-tengah jabu kami pe tetap enda enggo iarak-arak dingen ipasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa, sebab enda kerina mpegegehi kiniteken kami guna tetap erpengarapen ngerembakken diri ras Kam. Alu bage Bapa, erpengendes kami man bandu kerina kami anak-anakNdu. Tetap bereken man kami kesehaten Bapa, terlebih bas situasi doni enda genduari enda. Bereken tetap kami kejuah-juahen. Alu bage Bapa, tetap tangkas idah kami perkuah ate Tuhan, ipuji ras ipebadiaken kami Kam Bapa i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami. E mekap karna situasi doni enda termasuk pe negara kami. I bas wabah COVID-19 ntah pe Corona enda, mindo kami perkuah ate Tuhan. O Bapa, cidahkenlah i bas tahun-tahun kegeluhen kami kerna kuasaNdu. Alu bage Bapa, pandemi enda banci cepat berakhir i bas doni enda. Bereken pe man kami hikmat, kepentaren, alu bage i bas kepatuhen kami kempak arahen si enggo ibereken pemerintah. Tentu enda Bapa, dalanna Tuhan pe tetap nambahi gegeh dingen lamatken kami i bas situasi si bagenda nari. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami bas paksa enda. Senina turang kami, kekelengen kami, i ja pa pe ia ringan si kin enggo positif kerna COVID-19, si paksana irawat, Tuhan, Kam tetap mereken keleng ateNdu man bana. Tambahilah tetap kesehaten dingen gegehna. Tambah warina, tambah kesehatenna, pulihkan ia, o Tuhan. Reh teremna kalak si naksiken kerna kuasaNdu, ia pe nuriken kerna pengalamenna isampati Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna si enggo mereken kemalemen man bana. Bage ka pe, o Bapa, i bas paksa enda ertoto kami. E mekap notoken pemerintah kami i tengah-tengah kuta Rumah Kabanjahe enda, pemerintah Kabupaten Karo, negara Indonesia enda. Tuhan, Kam si makeken pemerintah kami, guna tetap mabai kedamen ras kesejahteraan i tengah-tengah kegeluhen kami. Alu bage i bas ingan kami tading, i daerah kami, i negara kami, tetap tangkas teridah kuasa Tuhan erkelangken pemerintah kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami i bas paksa enda ngendesken tim medis, si kin i bas genduari enda tetap berjuang. Kam tetap melindungi ia. Kam tetap mereken kesehaten gegeh man bana. Kam tetap mereken kesempaten man bana jumpa ras keluarga. Sehat ia ras mejuah-juah. I bas ia tetap ikut muat bagin pe Bapa, guna banci nehken si mehuli ku tengah-tengah doni enda. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami kempak kerina kami kemahenNdu. Terlebih si ngelai tengah-tengah GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Situasi si bagenda rupa, labo enda mahanca ngadi pelayanen kami ku tengah-tengah ngawan perpulungen ni Tuhan tiap-tiap sektorna, sektor 1, 9, secara runggun gereja. Sampati kami Bapa kerina kemahenNdu, i bas situasi si bagenda rupa tetap ersada arih. Tetap radu ras pe kami guna ndahiken dahin pelayanen nandangi ngawan perpulungen ni Tuhan. Bereken tetap kepentaren si arus idalanken kami i tengah-tengah ngawan perpulungenNdu, terlebih pe bage ka pe tengah-tengah kuta Rumah Kabanjahe enda. Alu bage terpuji ras ermulia gelar Tuhan. Bapa kami si ni Surga, tetap ipasu-pasuNdu jabu kerina kemahenNdu, norana ras-ras anak-anak pe tetap ersada arih jadi gegeh man kami, guna tetap ngelai Tuhan erkelangken perpulungenNdu. O Bapa, endesken kami ngawan perpulungenNdu kerina. Tetap ijagaindu Bapa, tetap iberekenndu kesehaten ras kejuah-juahen. Si kurang kesehatenna, tep-tep wari Tuhan melawat ia. Si kurang kesehatenna, tep-tep wari tambahi gegeh ras kesehatenna, o Tuhan. Malem ate kami ngidah kerna perkuah ateNdu ku tengah-tengah ngawan perpulungenNdu. Pasu-pasu pendahinna si tep-tep wari. Amin gia lit tantangen i bas situasi pandemi enda, cukupken kegeluhen ngawan perpulungenNdu, o Tuhan. Alu bage tetap ia naksiken kerna keleng ateNdu. Tetap Bapa tangkas idahna perkuah ateNdu, la ia kekurangen. Tuhan tetap si mereken kecukupen simpar rejeki ku tengah-tengah jabuna. Bapa kami si ni Surga, i bas wari si sendah enda, tuhu melala aktivitas kami i bas rumah si banci idalanken kami. Bereken tetap gegeh kengasupen man kami, gelah arah tengah-tengah jabu kami pe tetap terpuji ras ermulia gelar Tuhan. Enda me Bapa endesken kami persembahen kami ras pertoton kami enda. Sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, marilah radu ras kita tedis. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kulakoken lias ateNdu jadi gegehku, erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 162. Marilah ertoto kita i bas pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i doni si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen, ras kiniteken man bandu gelah. Lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus, alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Dibata si masu-masu kegeluhenta.